Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 macór 31 tarík, 2021, añí Nur Fattor Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Sóole zodi dán háiye en hoilé, sóol íba loraite loraite guru fiçe fán fiçe. Bage zodi sóol háiye en hoilé, manúic uddá yíantu dái zagói. Kiyá? Bagor mukabelar mazé ki nái? Sóolor mukabelat bekkún. Ze fate lorar, ailla fuaye failé lorar, zailla fuaye failé lorar, mastore failé lorar, amame failé lorar, moulovi failé lorar, íba ki sóol? Hétolla sóol loiyóre, bak loiyóre mukabela gorí so. Tuáñrattú ki sóol bona forer naki bak bona forer? Bak boinno tuáñrar mukabelar mazé ki no táibo. Sóol boinno dóile, ze fate lati maribo, ki bona forer, nizore nize buziyóre bonogói. Aijja so, Bangladec Rohingya refugee camp or mazé, refugee camp, Rohingya refugee camp, camp or mazé ottacár óite óite gorér urussúl. Manúic ikká ottacár yíanor endila mukabela óiye dé, ottacár yíanoré kiyé bon goittó sár, kiyé kúlto sár. Kiyá? Bizinismen ókkol ziín asé, iíne kúlto sár dé. Bizinismen ókkole. Bizinismen hoilé foila lomboror mazé UN. Edinna Bangladecor Prime Minister e hoódde duniyar refugee ziín asé, refugee ye honódin, duniyar UN zibá asé, ibáye refugeer ham bon goittó nosá. Kiyólla? Yían ítarar bizines. Bizines bon nogoré. Lekin Bangladec sorkarottú edde Bormar gettú duni partittú miliyóre manúic iínoré repatriation gorá foribó dé Bangladecor president e hoiyé. Mane UN or boiçókottú aái baade, ejlasottú aái baade. Tóile yar baade so, endila woktór mazé añáráttu Bormá loi mukabela gorá foredde manúic zedún asé, Bormá loi mukabela gorá foredde manúic híin hoçái giyói, kemot mazé maincór loi mukabela goredde, kem loi mukabela goredde. Bormá loi mukabela gorá foredde híin maincór loiyóre, manúic híinoré loiyóre fail bañdde, kemor manúic híinoré loi. Noóile zará niki social network ot mazé asé, hítarattú Bormár loi fight goré dé ham híkka ene gorá foittó. Ikká fight gorónor motolob óilde, uikká nogorónor motolob óilde. Buzí saá foribó. Añára hotá hoói de iín ek sáitta. Ek sáitta mani ek dhíkka. Añára Rohingya thaimodoré urustul support gorí de manúic. Keén? Urustul support gorí de manúic. Uite buli, ite buli honó hotá nái. Aññí nize baade support gorí. Bazi ókkol Zafar Arkani sáb mori giyói, uite mori zargói, ite mori zargói. Tuñí ki more óiyar diba niki? Beçain kolot de añár monti. Híin ki na? Añára urustul support gorí de manúic. Kiyólla? Hítararé otodin fán support goríyum, zetodin foijjonto tarattú ar uggúa dhoóñr group loon no fai. Etodin fán tararé support goríyum de, hotodin fán? Zetodin fán tarattú ar uggúa dhoóñr group loon no fai. Tóile oinno maincé zodi group sára, murup sára, leçer feçer matedde, honókkan hákikot sára, eé? Hákikot sára ziíne mater, ítara Rohingya thaimodor zibá asé, ibáre hóraf hoói hoóiyoré ziíne mater. Ze matiyó matok, añár nam nodóri. Ziíne mater, taráttu guruf asé né? Taráttu uggúa endilla uggúa part tulí, uggúa Rohingya thaimodor part uggúa tulí, híbaré age loi zaiyóre koumoré dahá foittó de hondilla, ó koum ókkol, zati ókkol, aiyó tuáñra, añáráre yó sáñt do, añára ítarattú aró mozbut. Só bái tuáñra hakikot báfiyoré. Yían zetodin ítara hoói no fare, manúic híine zodi cúnar talor mazé dud bát hábar en hoddé óile uddá, hattá ki aññí biccác no goríyum, náiyo añár bútore héndilla óibar. Aññí biccác no goríyum mani tuáñró no goijjó en hoiddí. Aññí biccác no goríyum, tuáñró no goijjó. Kiyá? Itará ekkán añárar future boniyoré boiri, hon tará Rohingya thaimodóla. Tarár bútore ekkán añára ciz dekír, azadi. Azadir ekkán hóab dekír tarár bútore. Tarár bútore ziín manúic asé, ín beggín bicí issá juçola. Allahumma solli ala Muhammad. Allar nam ar nobi sallallahu alaihi wasallamor torika, Allar Kuranor muúntu bicí issá tarár bútore sistem íba dekíddi. Zará niki yar bar kúle ulfatari hotá hoór, tarár beçiyaindótti, ítarar beçiyaindótti ítararé saá foittó de beça íba ki ecár nuwas foijjé né, moiror nuwas foijjé né, aijja dinor mazé dui fata Kuran Córif foijjé né. Ítarar beçiyaindótti ítararé fusár gorí saá foittó. Rohingya thaimodor uldha hoódde aijja dui fata Kuran Córif foijjíli né? Rohingya thaimodor mazé neta óite cúru gorí proja foijjonto. Aññí foridde óile ítara yó forér. Ene? Toi ab eto maincé eto dóilla hoónor baadó taráre Allaye gaibottú modot gorí raái diyé. Ujutor mazé raái diyé. Tóile híyanor uore aññí fura tezir sáñte aññí cis híyanoré edde asé tuli dóijji de ki? Mani, eto dóilla maincé eto hárkat gorí camsiya, mani ki, edde asé solar tabbe. Tabbe solar hoóde híba, eggúa bijili somkilé uddá sañs ói zaiboi. Híbaré ar ki gorá noforé. Híbaré sañs diya noforibó. Íbaré ar sañt diya noforibó. Toh solar tabbe di feçai saiyóre uddá zodi híba aijjó furai no fare de óile, Allar mazé gaibi diyóre raikké. Héndilla ekkán cis buza za. Tóile aró ekká mozbut óibolla buliyóre aró mumikká zo. Tóile aró mozbut óiba. Aró mozbut óiba, aró mumikká zoódde óile. Mani thaim októ aiyédde híkka zoódde óile. Yián ekkán antas. Dusra deki, añáráttu báfa foittó de Borma gorment loiyóre komiuniket goríyóre de asé, thanasula goríyóre, taráre felaibólla. Mog gormente de asé añáráre batil gorédde eçé talot goríbolla. Ya tará gorédde itaráre felaibólla. Mog gormente batil gorédde híinoré yó ítara saport gorédde yián buza zadde. Taráre saport gorér. Kiyá? Itaráre nuksan gorón mani uitará saport eri. Hon taráre saport? Mog gormentoré saport gorédde. Rohingya thaimoré nuksan gorón mani Mog gormentoré saport gorédde. Kiyólla dui dóilla. Tuñí hóde duwá maincótti honnúare saport gorór. En hoódde óile, hóde aññí ibáre saport gorí, ibáre honó gailó nodi. Ibáre saport gorí, ibáre honó gailó nodi. Ab noóile ibáre aññí háñdai lorai, hóde ibáre saport nogorí. Ibáre ya, ibár Rohingya thaimot, ibáre hóde háñdai lorai, ibáre toratori báñgi felai. Ze mone héen gorí, ibákke diye ói zogói, fúrai zogói duniyaittí. Duwá partor mazé Rohingya part zibá asé, ibáre fúrai felon. Mog partoré hóde añára saport nogorí, ítarar loi hóde añárar loi honó bazó nai, en hoilé huni ki bicar. Ke dui part? E part mari felon mani óilde e part tulon, Mog partoré tulon, Mogoré sáñt don. Mogoré sáñt diyó de óile tuñí Rohingyar azadi zolti ai zaibo goi. Sáñt don ne nodor, híyanoré ki gorí sempol dahái. Mamrar mazé uggúa 25 tarikká fua, goto 10 macór 25 tarikká fua uggúa mara háiye. Cóhid óiye. Zibá uggúa fonná foredde fua. Honó uggúa social mediar mazé Nái. Yían loi thana sula gorédde yían nái. Añáráttu yían loi na duñra foitté dé, na kotó mazé uggúa fua baijjaiyóre fitti fitti mari félaiyón. Yían loi na añáráttu duñra foitté dé. Toi yían ki añáráttu, yían loi kiyá tiyari añára? Zeçé manúic de eçé kemor mazé basi farer, uggúa sorkaror andare roiyé, de kemor mazé manúic basi farer, musolman dec, moille jonaza foribó, aró uggúa musolman decor andare roiyé de, sorkaror andare. Héçe kiyólla añçiyar de sáñs demak gorór. Héçe kiyólla añçiyar de sáñs demak gorór. Gorá foitté de kafer mullukor, kaferer musolman nuksan gorédde héçe na. Tuáñrattú ikká nozor uddá no don accíl. Zeçé nozor diya foré héçe nozor no dór, eçé nozor dór. Tóile hé hísabor uore ki óit fare? Haré saport gorór, haré dhinai gorór. Yían buzí fara foribó, haré saport gorór, haré dhinai gorór, yían buzí fara foribó. Haré saport gorór, haré dhinai gorór de yían tuáñra zodi nizor bútore cis yían táa foribó. Larái gorá foredde Bormár loi, Bormá thíyaye yó Bormár loi gorér, añáráttu yó gorá foredde tarár loi, Mog loi. Zeçé hodún manúic amanotot asé, zeçé hodún manúic hodún de asé, giyat asé, sorkaror uggwar andaror bútore roiyé, zeçé racen far maincé hái fare, racen dedde íte bisar gorí fare de no, eçé sorkar asé de no, ín loi thana sula gorá fore. Kiyé fulic di feçor, kiyé en gorór, kiyé on gorór, kiyé on gorór. Toi zeçé bisar gorá forer híba loi no gorón, íbare de asé thana sula gorónor motolob ki? No faribá. Hone ki? Hone kiyé ekkán sulor añc uddá beha goríbolla surot no táibo. Kiyá hoi fare né? Allar zodi zare rahámot gore, bondaye ítare kiccú gorí no fare. Bondaye hítare kiccú gorí no fare. Tuñí ducmoni goródde zibá manúic asó, goríbolla soódde, báfodde zibá manúic asó, tuáñr ducmoni otókkonot háçibo, otókkonot. Tuáñre tuñí pakka óiyo dóile, yían buddí lo. Hotókkonot fañs ottó nuáz forór, fañs ottór mazé dine dui thaim Kuran telawot gorór, koumoré hedayotolla dawot dór, koumollá bóli dinollá fikir gorór, koum azad óibollá fikir gorór, en hoddé óile tuáñttú sóoc iín zaibogói. Dinor sóoc aái zaibogói. Tuáñr dua Allaye kobul goríbaró surot ekkán asé. Yían. Dine din bór lulaiya lulaiya gorí matiñre nicá hái, de asé fiañçai fiañçai mati, uitare gail di, hítare gail di, uitar loi en gorí, ítar loi en gorí, ítare en gorí, bekkín nuksan goríbollá kuffari alamot. Bekkín bana nuksan goríbollá kucíc dine din bór tuáñr fikir. Toi tuáñr dua Allaye kobul goríbo né? Ze zagar mazé Musa alaihissalamor zobanar mazé uggúa duti, uggúa dutillá dua foijjonto kobul no goré, hé zagar mazé tuñí óite cúru gorí beggín duti óiye de óile dua hontú kobul gorér? Étella hoóidde ki, ekkán sul uddá beha gorí no faribá, surot nái. Kiyá? Allaye hoódde, Allar Kuranoré zibáye hefazot goré, Allaye íbaré hefazot goríbo en hoódde. Rohingya thaimor mazé akser issá manúic ar kiccú kiccú hotá manúic beçiyain melat za. Melat gilé hodún beçiyain ficóttu za de ítara zul uddá no fa. Hodún beçiyain, beçain de to foóila sofot hái felai zabe, ficóttu za de ítara ki no fa, hodún zul uddá no fa. Fúrai zagói duwa, no kula. Houwan melar mazé kulaibó. Diyan ekkánot gulailé cótkara aró 80 90 anot no kula. Héçe ekká zul hái faillé uddá, keén? Héçe zudi melat zudi ikkini gorí zul hái faillé uddá, théng meçi no bazé hoódde górot zaibar cót hoódde mui honó kuñúror fiçót gúri zomor gúni BMW loi héinla laa bóli. Yíaiyó, tuáñra Rohingya thaimor manúic uin no dehó sugé, zin hás, Allar loi laiggá. Uin deikkó de, honnín? Rohingya thaimor mazé manúic dui dóilla. Uggúa banaiyé de ar uggúa boinné de. Duk fadde boinné de íba. Kiyá hoi faro né? Híbar uddá Allaye hálas gorí féler, eri di féler, dóri dóri. Kiyá hoiba mane, boinné de íba zulúmkur beci issá. Ar ekzonoré zulúm goríbar niyote boinné de. Boinné de íba zulúmkur. Uggúa duwa zodi hás niyote bonilé yó, baki uwá zulúmkur. Toi maincór nozorot mazé híba Ruáingga thémedho buli táijje ítara. Íba no, íba boinné de. Uggúa banaiyé de ar uggúa boinné de. Banaiyé de íbale boinné de íbale bec kom. Beci bec kom. Kiyá? Banaiyé de íba training ola, course ola, híbare mehénnot gorí banai giyé de. Uba boinné de íba de, bouta salaibólla, híbar bouta uribólla buli híyong taiyóre boinnai de. Te en hoilé, mar oiyattú baró bas oiya dhoóñr. Allaye bas odde óile honó kiyé nuksan gorí. Zodi se Ruáingga hoóde zati ba duniyat zeñta asé de óile, incáallah honó kiyé honókkan suludda beha gorí no faribó. Óbi taráre support goré de hítarar udda. Taráre support goré de hítarar udda. Zodi pakka imandar bonibólla kucíc gorór, imandar óiyo de óile. Fañs ottó nomás foró, dui fata Kuran Córif foró, tin fata Kuran Córif foró, Allattú mago hañdiyóre, ya Allah, tui musibotottú basai rakís. Ruáingga thémedhor nosib edde hujjot e dase ítarar jozbatoré barai dis. Jazakallah khair. Dua goró. Incáallah, ki kessú gorí faribá sór. Ó manúic, Ruáingga thémedho hoóde íba ekkíni gorí mojbur. Ke mojbur yían só? Maincé tar edde, Bormaye zulúm gorér, ítara Bormare nokiya marer. Moge zulúm gorér, Moge Mamrar mazé fua uggúa mari félailé, tuáñra ki ítarare, ítarar bodola noloilá? Hone hoódde? Kessú opposite zará manúic asé, ítara hoóde. Eto Mamrar mazé manúic uggúa mari félai de no né, tuáñra ezzonká nomailla Mogor. Kuffari alamot íba. Tuáñra uggúa añárattú mari félaiye, añára uggúa tuáñrattú mari félaiye. Yián óilde kuffar ókkolor kuffari alamot. Islame kiyólla ín goríbo? Islame endilla goré de na. Cis asé, system asé, Islamor rule asé. Tóile manúic uggúa Mamrar mazé mari félaiye. Añára uggúa zodi intú dóri aní mari félai de óile, Ruáingga maa boinaindóre, beggúnottú hotá ín aiyér, Ruáingga maa boinain ziín hodún Malaysia zadde, maa baf ókkole Mogor átor mazé fuzi aindóre tuli der, ó zi, toboddar fóti zasé na, Malaysia loi zai dibo íte. Ó zi, ítare toró hañdi hañdi aró moiggíare hoódde, ó bái, mamu toré gosái dilam, mozzér fua. Mamu toré gosái dilam, mozzér fua, dhalaloré hoódde. Tui mozzér fuaré tozzér fua buli tháris. Ene tara héndilla 20 zon, 500 zon, 50 zon, 30 zon Ruáingga ókkol tarar átor mazé bon asé. Zadde foñte foñte. Dekódde noni. E macót 20 zon dóra hár, o macót 10 zon dóra hár, o macót fañs zon dóra hár, o macót tin zon dóra hár. Tará añárar ezzon maijjé. Cóhid goijjé. Añára taráttu dui zon aní cóhid goillám, lekin manúic hodún ziín bul loi garí loi foñte foñte ziín zar, manúic iín raibó né? Manúic iín raibó né? Iín de no raibó. Ói, tuáñrar uggúa ubbá maijjódde, dui zon maijjódde, yasá aró 50 zon mari félaiye. Toi ki? Héndilla tará uggúa maille añára uggúa maron, añára uggúa maille tará uggúa maron, ibá ki? Hórafor lisot aizon goi, añára hóraf no, añára azadi tuaidde. Cóhid ói giyói zaré mari félaiye, cóhid gorí félaiye, hítara de honó añára kiccú gorí foran ain di farim né, no farim? Bal, Allaye tare ahsani moot diye jonnotot giyói. Jonnotot zaibói goi. Kiyá tar dilor bútore zodi se kolma duniyabi nai, akereti sistem asé de óile. Ar no óile héçe ó cóhid óili foran ó dili jahannamot gili. Kiyá? Nobi sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé endilla óiye de beci asé. Uggúa sahaba moidanor mazé beci fait goijjé. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ibare hóde ite jahannami. Jahannami buli karar diye. Kiyá? Ite dakawa. Ibe maincé dekíbolla. Dekíbolla beci duñra duñri goijjé de. Mane, akérotti íte nuksan háiye, fólana háiye, dosana háiye, bout kessú háiye. Baade intú háitte, ítare untú háitte, kafer ókkole háitte tontonar. Hañder sissar fólana dosana bordac gorí nofarí, nizor súri nize feçot gólai di cóhid ói giyói. Nizor súri, íte moidanot bicí kélaiyé, maramari diyé. Akérottú ki goijjé de, nizor súri nizor feçot gólai di cóhid ói giyói. Taratari hóde sahaba ókkole aiyóre hoór goi hóde fólana sahaba iye de asé aijja bicí kélaiyé hóde moidanor mazé bicí duraduri goijjé. Te akérottú ki goijjé hóde ítar duk diyé de hóde háitte maijjé de bordac gorí nofarí súri gólai di mori giyói de hóde cóhid ói giyói de taratari. Baki dua goijjó incállah, Allaye hár hamoré ahsán gorí douk. Dua eéñte nogoijjó, fañs ottó nuáz fori, hodún cék saab ókkole hoódde yían fúno. Cék ókkole hodún waz gorédde ki, nuázollái, ruzallái, zakatollái, hójollái, maa bafor kédmotollái, iín hoóde. Hétolla bout cék ókkolor waz nofúner noní maincé. Kiyá no kiyá fúne? Banai fottí iín hoór táile iín de maincóttu yad ói giyói, añára bada soiddó guccúr de iín gorí aiyér forer fúner. Te yá añára forir, eçé iín abar fúna giyá forer, noiya gorí ibá ite kessú lari sari nohó, banai iín ena hoó de. Asól waki iín hoó foredde yó. Mogor ekkána gorí dhong song loiyóre, ziyán hás loiyóre, kessú creative, kessú kata gorí zudi hádisottu Kuranor rocnitte aró hás zudi cis cis hoódde óile, toi iínor feel aiyé, moza aiyé. Worna uzu uzu nuáz for, Kuran for, zohát de, hój gor, iínor moza no aiyé. Kiyá fottí fúnidde hotá. Toi fottí fúnodde hotá bóli táile eri di no félaiyo. Bicí mozbuti cis asé bútore, Rohingya thaim or mazé. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.